Whai nō reira e te iwi, kua tae anō tātou ki te wā e rongo ai tātou i ngā whakatau hākinakina a Tūmamao. Harawira, tēnā koe e hoa! Tēnā koe, tēnā koe. Nau mai anō rā, nau mai anō rā. Ko te kapa Ōpango ki a Wīwī āpōpō, he tākaro nui taioreore kei te haere ake tuatahi mō Damian McKenzie, nā te mea, ka whai wāhi ia ki te tūranga topatahi mō te wā tuatahi me te aha, ka whai wāhi ia ki te whakakite ōna pukenga ki roto i tērā tūranga ki ngā kaiako o te kapa. Āna. He, he wero nui tēnei ka utaina ki runga i a Damian McKenzie, i runga anō i te mōhiotanga, te āhua o, o ana kēmu, o tana kēmu, āna pukenga, ehara i te mea e, e, e mauritau tōna āhua ki roto i te kēmu. Nō reira, ko tāna e, e whakaatu atu ana ki te kāhui kaiako, ā, he, he pērā rawa te āhua o tana, ā, o tana, ā, o tana wairua i te wā e tika ana. Nō reira, ko te, te āta whaka, ā, tuki, ā, whakatutuki pea i, i ngā whāinga a te topa tahi i runga i te tika me te pono, ērā tūāhuatanga katoa mō te taha i te whana i te pōro, te whāngai i te pōro, ērā mea katoa. Me mataara hoki a ia, me tūpato hoki a ia nera, kei riro te tūranga nei i a Richie Mounga nera. Koina. Nā te mea he pai, he pai tērā tangata ki te kawe i te tūranga topatahi, he topatahi tūturu tēnei e kōrerohia nei. A McKenzie a ētahi wā kei te tūranga hike, kei wīwī, kei wāwā, ehara i te mea kei te tūranga topatahi i ngā wā katoa. Nō reira, ki ō whakaaro, ko ai te mea pai ake, ko McKenzie, ko Mounga rānei? Ki a au nei, e pai kē ake te āhua o Damian McKenzie i runga anō i te mōhiotanga mēnā he uauatanga, he taimahatanga pea kei runga i a Beauden Barrett e taea te whakatahuri te āhua o te rautaki. Me te mōhio tonu i te ekenga atu ki te ipu o te ao, i tērā ipu o te ao, i nōhia e Beauden Barrett te pae hihiri ana i tana urunga atu ki te kēmu, i tino whakatahuri te āhua o ngā kēmu katoa o te kapa Ōpango. Nō reira, ki a au nei, ka whakakīia e Damian McKenzie tērā tūranga, nō reira, ki a au nei, pai kē ake pea te Ki te, ki te, ki te, ki te tākaro a Mounga, me tīmata a Mounga i te, i te, i te poraka 10, kāore pea he, he tino hua o, o tana noho ki te pae hihiri. Mm, mm, mm. Pē ō whakaaro ki a Jackson Hemopo e hoa, he Māori anō tēnei, kua tīpakohia nei mō te kapa Ōpango, te āhua nei, ka, ka kuhu ia i te kapa Ōpango, Mō te wā tuatahi a te pō āpōpō, nā te mea kei runga i te pae whakahirihiri, kāre e kore ka tukuna ia e te kaiako e Steve Hansen. He aha ō mōhiotanga ki te tangata nei ki a Jackson Hemopo? Tauhou katoa a Jackson Hemopo, te ingoa o Jackson Hemopo ki a au. Me taku. Taku mōhio he Ngāti Whakaue, engari haere tonu. Ā, kua hemo te pō. Āe, tika tonu. I a ia, tēnā koe. Āe. Engari, koinei pea te hua o te nui o ngā wharanga i roto i te, i ngā poumua puta noa i ngā kapa katoa o te whakataetae 18, ko Waikato tētahi tauira pai mō te nui o ngā wharanga, me te aha, he tokomaha ngā tauhou i, i, i uru atu ki roto i te, i te kapa Chiefs i tēnei tau. Nō reira, ehara i te mea ki au nei, e tika ana kia noho a Jackson Hemopo ki tērā taumata tākaro, engari ko te mea kē te nui o ngā wharanga, kāore, kāore he tangata kotahi e taea te whakakī. Ka taea hoki te kōrero pēnā mō te kapa Kiwi. Nē, nā, ētahi o te hunga kua whakaingoatia nei i roto i te kapa Kiwi mō tēnei whakamātautau ki a Ingarangi, ki roto o Amerika, Denver, Amerika, ā, ā ēnei rangi whakatā nei, Kāre pea e tika ana mō reira, engari kei reira rātou nā te tini kāri wātea, nā te tini e whara ana i tēnei wā nei. Pēhea ō whakaaro ki te kapa Kiwi kua whakaingoatia nei i runga i te mōhio, i runga i a Pukamata, i runga i a Tīhau, i ēnei tūāpapa whakaputa kōrero nei, te tokomaha e tātā ana, e whakatoihara ana i tēnei kapa? He rangatahi rawa nō te kapa, koirā te, te, te āhuatanga mātua ki roto i aku whakaaro. E kite ana ko ētahi o ngā tāngata i sako tētahi tauhou kātahi anō ka tīmata. Raymond Whaitala Mariner kei te kapa Kurutōke. Joseph Tāpine, Slade Griffin tētahi ingoa kāore, kāore pea tātou i te tino mōhio, i te tino rangona, engari i ahu mai a Slade Griffin i te kapa Melbourne Storm, e ai ki ngā kōrero, he rite tonu tana āhua ki a Ryan Hinchcliffe o tērā kapa, nō reira, he ingoa pai tērā te whiriwhiri mō te kapa Slade Griffin. Kei reira taku tangata James Fisher Harris, kohukohu, te ihutai tērā, nō roto mai o Hokianga whakapau karakia, nō reira. Te ō whakaaro ki a Nikorima rāua ko Te Maire Martin i ngā tūranga tū whāngai pou toko. Koira te, koira te uauatanga nui, me pehea rānei rāua e, e. E urungi pea te waka kia tika, kia tau pai ki uta. He āwangawanga nui kei runga i te, i te kaha, te ngoikore rānei o ngā poumua, kei reira te tino pakanga nui, ko te whānau Burgess, Te Aitanga Burgess kei reira, James Graham, ko, ko, kei ngā poumua pea te tino pakaritanga o te kapa o Ingarangi. E toru ngā tākaro e homai ai e koe ō tatau mō ēnei tākaro e toru, e toru nei e hoa. Tuatahi, kapa Ōpango kia wīwī āpōpō, kia, kia mōhio ai te motu whānui, ā, āe rānei he matakite rānei koe, he aha rānei koe, nō reira, he aha te tatau? Kapa Ōpango kia wīwī ā te pō āpōpō. Ā, ka kōhurutia te kapa wīwī, ā, ka wikitōria te kapa Ōpango mā te 15 piro koni atu. 15, Kiwi ki ngā, ki a Ingarangi i roto o Amerika? Ka tata, ka tata. Engari, ā ngākau nei, kei te taha kapa kiwi, ā hinengaro he kōrero anō. Me te mea whakamutunga, kāri wānangahia e tāua, engari, Queensland ki a New South Wales hei te pō tapu. Ponga. Kotahi anake te kupu hei whakautu i tāu pātai. Tēnā koe. I whakaae au ki ngā mea e rua. Tuatahi, engari ko tēnā whakatau whakamutunga whakapae whakamutunga e kore e taea te whakaae atu e hoa. Blues. Runga i tō kaki. New South Wales. Ko tō kaki tērā. Kei a mātou tēnei tau. E mihi ana ki a koe e Tumamao, tēnā koe.